Sifuna ukubhala u-12.98 njenge-mixed number. Into ofuna uqale uyibone yinto yoba iyafana le nto no-12 plus 0.98. Iyayenza ke ngoku ibe lula le nto yakho ngoba uzayibona ngoba ngu-12 ne-fraction ethile. Uba ke ngoku singakwazi ukubhala u-0.98 njenge-fraction, ingathetha uba sisigqibile. Ithi sibone u-9 lo ukwindawo ye-tenths okanye 1 over 10, u-8 ukwindawo ye-hundredths okanye 1 over 100. Ungamjonga lo 0.98, ungamjonga njenge-9 over 10, le ono-9, 9 over 10 plus u-8 over 100, u-8 over 100. Uba ufuna i-common denominator apha izawube ingu-100, so uzawuba no-90 over 100 plus 8 over 100. Loo nto ikunike u-98 over 100, ufumane u-98 over 100. Uyayibona ke ngokuba u-0.98 uyafana no-98 over 100. Okanye ungacinga uthi la 8 ukula ndawo ye-hundredths, so la number yonke ku-98 hundredths okanye ku-98 over 100. Njengoba sifuna uyibhala njenge-mixed number, singabhala ngu-12 no-98 over 100. Asikayenzi yayi-simplest form le fraction. U-98 no-100 bane-common factor engu-2, sizazidivayida zombini ngo-2. Uzawushiyeka ke ngoku no-12, no u-98 uthi xa umdivayida ngo-2 ngu-49, u-100 xa umdivayida ngo-2 ngu-50. Le nto ithetha uba uno-12 no-49 over 50. Yiyo ke ngoku le sesiyigqibile, siyibhalile yayi-mixed number yethu. U-12.98 ungu-12 no-49 over 50.